Kai rai gaw, dai ni myit yu ai, hpabaw mungga tsun na i ngu shaloi, dai ni anhte mungkan a mabyin, lai wa sai pat hkawng masum hta byin mat wa ai, anhte yawng chye ai hte e, dai ni anhte Japan mungdan kaw nga ai anhte hpung masha ni mung, nau wa mi ndai Myen hku nga n tseng ai i, Japan mungdan kaw nga ai ni chye na ai i, lam hpe e sumru yu re nna, mungga hpe hkyen da hku re, dai gaw hkawhkam ni a lam re, i, hkawhkam ni a lam. Shaloi gaw, ya teng pat hkawng ram sha, anhte British Empire i, anhte England hkawhkam num, i, Queen Elizabeth II, anhte lai wa sai bat sha, shi a, shi hpe yawn ai lam ngut mat ai. I, ngut mat na ya she, shanhte a gumhpraw ni kaw e, ya na hkawhkam ningnan wa na lam ni chye ai i. Shi gaw hkawhkam jan dai hpe bat mi tup shi ya ram yu ai i, anhte hpung masha ni yawng mung yu na re. Shaloi ndai hkawhkam num a lam hpe yu dat ai shaloi, asak 95 ning, kai nang n loi i, 75 ning up ai i, n loi ai i. Shaloi ndai hpe yu dat ai shaloi, Queen the Elizabeth ngu tsun dat ai shaloi, hpa baw hpe wa dum ai i nga yang, ga si lahkawng re lu ai da. Dai gaw, dignity and service. Ye. Mungdan hpe daw jau ai hte dignity, sari sadang arawng aya rawng ai. Shi hpe yu dat ai gaw, sari sadang gaw hpring hpring she re i, wu hpun sumraw kaw na hkawt, tsun shaga kaw na hkawt, sari sadang, dignity ngu ai wa, i, shi kaw tsawmra mi nga ai hpe wa mu lu ai. Shaloi gaw, England ni gaw ya du hkra, ndai hkawhkam aya hpe n la gaw, ya dai ni England mungdan kaw gaw, nang America zawn constitution hpe ka da lam n nga, shanhte gaw tradition, shanhte a htung tara hku na sa mat wa shaloi, shanhte gaw hpan lahkawng nga lu ai da, langai mi gaw kaja wa up hkang ai parliament ni nga ai da, langai mi gaw dignify ngu gaw, hkawhkam hkawseng ni hpe tsun. Shanhte hkawhkam hkawseng ni hpe gaw n shamat ai, tawn da, dai gaw hpa baw madu, dignity, i, sari sadang, shanhte hpe yu la na, anhte gaw sari sadang hpe mu la lu. I, shi a ndai lup makoi hpe yu yu ga, i, dai ni England gaw manu mana dingsa dik sai nang nawku jawng kaba kaw she, i, lup makoi. Mahkawn ai ni, nawku jawng a structure ni hpe yu dat ai shaloi hpa baw da, manu mana hpa baw da, sari sadang hpung shingkang ngu hpe anhte wa hkam sha lu ai i. Hkawhkam, mungkan ntsa gaw hkawhkam ngu nau n nga sai. Anhte Japan bu ni gaw hkawhkam naw lu ai i. Rai gaw, ya, ga san kaba gaw anhte nau n san ai gaw hpa majaw, anhte uhpung uhpawng ni mungdan shagu ngu na ram hkawhkam lu ga ta? Dai ni anhte Myen mungdan mung hkawhkam nga lu. I, English ni la kaw na she hkawhkam n lu mat ai, hkawhkam ngu nga. Dai ni mungdan shagu ngu na gaw hkawhkam hkawseng ni nga ai. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni mung, manu mana hkawhkam kaba ma n rai hkra rai timung, hpa baw ta, anhte kaw mung, du salang ngu yawng hpe up ai du salang ni nga, hkawhkam hkawseng ni. Dai ni anhte makau grup yin gaw grai nga. Hpa majaw, uhpung uhpawng ni, civilization ni, i, galu kaba wa ten hta, hkawhkam hkawseng ngu wa ahkyak a ta? Kalang kalang anhte n myit ai shalai gaw gaw re i, mungdan shagu ngu na ram hpe yu dat ai shaloi gaw, Karai Kasang a mungga hpe bai yu dat ai shaloi gaw, Karai Kasang na system, Karai Kasang gaw mungdan, mungkan ndai hpe up na matu shi jahkrat dat ai software ngu ga i, system gaw, hpa baw ta, Karai Kasang a npu kaw shi a salung sala tai nna mungkan hpe up na, mungdan hpe up na, hkawhkam ngu ni nga ai. Dai hkawhkam ni gaw hpa baw galaw ai? Shi a amyu ni, Karai Kasang a amyu ni hpe makawp maga, hpyen ni hpe makawp maga. Dai hkawhkam ni gaw hpa baw ta, hpyen jau bu ni le. shinggan na hpyen ni hpe shi gasat ra, mungdan hpe shi simsa hka galaw ra. Dai ngu jang, hpa baw ta, dai mungdan masha ni hte Karai Kasang gaw ga shaka la nna, Karai Kasang gaw dai mungdan mungchying masha ni a lapran kaw shang nga mayu. So, Karai Kasang nga na matu shanhte hpa baw galaw ra, htingnu htingsang ni hpe gap ra, temple ngu ni nga. Dai majaw, Israela masha ni kaw mung Karai Kasang ngu jang hkawhkam, hkawhkam ngu jang ga shaka la nna, Karai Kasang shanu na nawku htingnu ngu ai, ndai system hpe jahkrat da ya ai. Dai ni mungdan shagu yu yu ga, i, hkawhkam hkaw seng nga, htingnu ngu ma nga, shanhte a garai ni nga, i, dai ni anhte Karai Kasang hpe n chye ai ni mung yawng dai hkrang hku na up mat wa, i, dai ni anhte Myen mungdan kaw mung dai hku up mat wa, dai ni anhte Japan mungdan, hkawhkam ni gaw lu winza, Karai Kasang lu winza hku she chye ai gaw, i, anhte Japan ni gaw hti yu ai labau gaw, hkawhkam hpa she re, living God nga i, hkawhkam hkrung taw nga. Rai timung, nambat lahkawng mungkan majan byin sum mat ai kaw na gaw, General Douglas MacArthur, du kaba MacArthur wa gaw, hpa baw ta, Emperor wa hte hkrum na, Emperor wa mahtang shi hpe sa jahkrum ra, shanhte ni amyu myu laika ka na, ndai Emperor wa gaw Karai Kasang n re ai, masha re ngu ni mung, ka shapraw ai nga, shi ga labau kaw hti lu ai. I, sinna hkran ni gaw Japan hkawhkam hpe garai aya kaw na jahkrat kau lu sai, democracy galaw kau sai, masha ni hte rau sha galaw kau sai, ngu na dai hku chye na ma ai. Rai timung, Japan bu ni gaw anhte, i, hpung masha ni chye na re, dai hku pyi n nawn ma ai. Ya du hkra mung shanhte gaw garai man n rai hkra timung, garai hte seng ai hku she anhte gaw hkawhkam ni hpe galaw da sha rai nga i. Sai gaw, ndai gaw, gara mungdan kaw mung ndai wa nga malu ai. Rai timung, ga shaka dingsa kaw bai yu dat ai shaloi gaw, bung gaw bung ai i, ndai hkrang gaw bung taw nga. Rai timung, ga shaka dingsa kaw hti shaloi gaw, bung bung rai na manu mana shai ai hpe bai tsun da hpe mu lu ai. I, Karai Kasang gaw Karai Kasang rai sai. I, rai timung, dai Karai Kasang gaw kaga hpara ni, i, kaga hpara shaje ni, gara amyu ni hta grau nna Israela amyu hpe lata la nna, shi kyu sha Karai Kasang majing, shi kyu sha hkawhkam majing re ai, ngu hpe shi gaw madun dan ai hpe mu lu ai. Hkawhkam ni, mungkan kaw na hkawhkam ni hpe shi gaw gasat ai i. Grau na gaw hpa baw ta, Egutu hkawhkam ngu ai i, Hparau ngu gaw garai re, shi gaw garai re. Garai hku na up ai hkawhkam dai hpe, Israela ni a Karai Kasang Yehowa ngu wa gaw hpa baw ta, namik kumla shi madun dat. Anhte namik kumla hpe yu shaloi gaw, masha hpe jam jau jaw hku sha anhte mu i. Anhte masha hpe jam jau jaw hta grau ai, ndai gaw. Ga shadawn, Egutu masha ni gaw, shanhte a hpara ni gaw, daw mi gaw shu, daw mi gaw masha re hpara ni grai nga. Nang gaw shu kai sa wa sai, shanhte dai hpe kyu hpyi ai. Shu dai hpe n lu la gaw, Mawshe hte Arun tsun yang she dai shu ni hkoi mat wa ai. Ninghtoi hpe nawku ai, jan hpara hpe nawku ai ni rai ma ai. Ningsin chyip rai ma, dai hpe shanhte n lu jahtoi ai. Karai Kasang chyu sha jahtoi lu ai. Hpang jahtum gaw shanhte hpe asak jaw ai ngu Karai Kasang nga malu ai. Shanhte a nshang hkrat ma ni yawng si mat wa, la kasha alat yawng si mat wa, Hparau hkawhkam nan shi kasha si mat wa, Karai Kasang ngu wa a kasha si mat wa, gade she kyu hpyi sadawng i? Rai timung, hpa baw byin ai, hkrung wa ai, n hkrung wa ai. Ndai gaw hpa baw ta? Hpara shaje ni yawng hta shi gaw hpara majing, hkawhkam ni yawng hta shi chyu sha hkawhkam majing re ai, ngu ai hpe tsun ai re. Dai ni Israela ni hkawhkam nnan hti shaloi Karai Kasang gaw naw yawn ai re i. Rai timung, Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpyi hte maren jaw ai. Jaw timung, hkawhkam lu jang hpa baw byin na, dai hkawhkam gaw nanhte kasha ni hpe shangun sha na, nanhte num ma, nanhte shi numsha ni hpe shi la na, hkawhkam lu ai a consequences, akyu gaw shanhte hkam sha ra na. Hpa majaw shi yawn ai, shi chyu sha hkawhkam rai nga ai, shi chyu sha hkawhkam hku na shi gaw up taw nga aten rai nga ai. Dai hpe asan sha Israela ni Egutu mung kaw na le wa shaloi Karai Kasang madun ai. Pru Mat Wa laika daw kaba 15 kaji 11, 12 gaw, shanhte gaw hka ga mat wa i, hka ga mat wa na, Egutu hpyen la yawng dai kaw si mat wa hpang, Israela amyu masha ni gaw Karai Kasang hpe mau let, ndai hku shakawn ai i, Yehowa e, Hpara ni hta nang zawn re ai kadai wa nga na n ta? Mauhpa ningsam madun let, shakawn ging ai hkrit hpa lam shapraw nna, chyoi pra ai hta dan hkung nga ai wa, nang zawn re kadai nga a ta? Mahtai gaw hpa baw, kadai n nga ai, ngu ai. Na a hkra lata nang ladawn nna, aga gaw shanhte hpe mayu kau nu ai, hpyen ni hpe mayu kau nu ai. Dai aten na masha ni gaw ndai hka hpe dang ai, ngu gaw, garai rai sai. Hka hpe tinang ra ai de lu shalyen la ai, hka ahkyak ai dai aten gaw, hka dang ai ngu gaw, Karai Kasang re ai. Hka hpe nkau mi gaw n kaja ai hpara hku na pyi tsun ai, masha hpe jam jau chyu ai. Hka hpe dang ai Karai Kasang, Yehowa chyu sha re. Hka ga mat wa, kalang mi bai, up di na, hpyen ni yawng hpe sat kau ai. Nang zawn re kadai wa nga a ta? Kadai n nga ai. Israela ni gaw, hkawhkam ni a hkawhkam, Karai ni yawng a Karai, ngu hpe shi wa, dai kaw wa mu na Karai Kasang hpe shakawn ai lam rai nga ai. Ya anhte myit hta hti mat wa sai. Hpung shingkang rawng ai ndai hkawhkam wa kadai nga a ta? Zaw nawng zaw wa up ai Yehowa chyu sha hpung shingkang hte rawng ai hkawhkam wa rai nga ai. Esaia laika daw kaba 46 kaji 9, ngai gaw Karai Kasang rai nga nna, shaje n nga ai, ngai nan Karai Kasang rai nga nngai, ngai hte bung ai n nga ai. Dai ni anhte kamsham ai ni, mungkan shinggyim masha ni hpe yu dat ai shaloi, yawng gaw hpara nga hkrai hkrai re i, yawng gaw mung garai hkawhkam ni nga hkrai hkrai re. Rai timung, anhte asan sha dai ni kalang mi bai myit la na i, hpung shingkang hte hpring tsup ai hkawhkam majing gaw Karai Kasang chyu sha rai nga ai. Hpara shaje ma n nga, hkawhkam shaje ma n nga, anhte matu i, Karai Kasang chyu sha rai nga ai. Dai ni Elizabeth wa si mat wa ai ten hta e, anhte Twitter hkan i, myu myu mara ai i, dinglik yu na, shi a lam hpe dinglik yu na mara ai kaw na, langai mi ra ai lam gaw, ndai hku nga i, English hku shawng shi i, for 70 years, 127 days, she has never bowed before another. Elizabeth gaw, shaning 70 ning hte latsa 27 ya ting, hkawhkam tai ai, gade a hkawhkam npu kaw mung, shi gaw n taw ai sha, 70 ning lu up hkang ai ngu gaw, ndai gaw n loi ai rai nga ai. Rai timung da, yet today, dai ni da, shi si ai nhtoi hpe tsun ai, in the heavenly court, she knelt before a king whose reign is eternal. Dai ni chyawm e gaw, 70 ning ting gade a lagaw npu kaw mung, baw dagum dagup yu ai wa n nga ai hkawhkam num Elizabeth gaw, dai ni chyawm e gaw, htani htana agrin nga ai hkawhkam wa a npu kaw wa nna me e gum dagup nawku sai, nga na ka tawn da ai. Dai ni Queen Elizabeth gaw gara kaw du sai? O, kaja hkawhkam majing kaw shi du mat nu ai. Shi hpe nawku nna, shi hpe bau jaw ai kaw du sai. Dai ni Elizabeth hpe e, masha ni gaw kaja wa kamsham ai nga tsun ma ai. Mai kam ai i. Ya sam grau ai, shi a ndai Anglican bishop ni hta pyi shi gaw grau kamsham ai re, tsun hkang ai yang i, anhte kungwoi ni gaw pyi she dam mat wa sai. Shi gaw tsawmra ni kamsham ai re nga nna, labau kaw mung ka, shi tsun ai ni hpe anhte madat yu shaloi gaw, jaw nga ai. Ya, lani mi hta shi tsun ai gaw ndai hku nga tsun ai da. Shi a ndai hpung woi langai mi hkrum ai shaloi, dai ni lama Yesu du yang kaja na re. I wish, ni, Yesu du taw gaw kaja na re, ngu tsun ai. Anhte dai kaw na hpung woi wa gaw, hpa majaw ta? Madu hkawhkam jan e, i. Shaloi gaw, hkawhkam gaw, hpa baw, hkawhkam num Elizabeth gaw hpa baw tsun a ta? Ba ai da. Dai re ai majaw, nye a ndai crown, i, ndai nye a crown hpe e, shi a npu kaw ngai tawn da mayu nna, hkring sa mayu ai da. I. Tsun mayu gaw, Elizabeth gaw, Yesu Hkristu gaw hkawhkam ni yawng a hkawhkam, madu ni yawng a madu re ngu hpe shi kamsham ai. Mai byin taw gaw ya yu wa na mu, i, Yesu a npu kaw she taw mayu mat sai. Dai ni chyawm ai gaw, ya chyawm ai gaw, shi gaw Yesu a npu kaw shi taw sai. Hkawhkam ni yawng a hkawhkam. Shingara laika daw kaba 17 kaji 14. Hpyen ni gasat ai, dai ni yawng hpe dang gaw i, Yesu Hkristu hpe hpang jahtum sa gasat ai hpyen ni yawng hpe dang ai. Hpa majaw, kaning rai nme law, shi gaw madu ni a madu, Lord of Lords, hkawhkam ni a hkawhkam, King of Kings rai nga ai. Dai ni anhte kamsham ai Yesu Hkristu, kalang la anhte ndai hpe, Hkristan tai, Karai Kasang hpe chye na sai majaw, kalang kalang gaw, ndai hpe malap gaw ye, ndai hpe chyeju dum ra, ndai hpe chyeju shakawn ra, galoi mung nawku daw jau ra ngu hpe anhte malap gaw gaw re i. Anhte kamsham ai Yesu Hkristu gaw, shangai wa shaloi chyawm ai gaw matsan mayan re na i, sagu re ai ni sha mu ai, matsan mayan re na, shangai wa na, matsan mayan re na si mat wa, rai timung gaw, Karai Kasang a hkra lata, tingnyang kaw dung na, hkawhkam ni a hkawhkam ya kalang bai yu wa shaloi gaw, matsan mayan re n yu wa sai, hpa baw ta, mungkan ting hpe jeyang na matu hkawhkam hku na yu wa na, hkawhkam ni a hkawhkam hku na yu wa na, ndai hkawhkam hpe anhte lu nga ga ai, ndai gaw anhte kamsham ai Karai Kasang Yesu Hkristu rai nga ai. Shakawn Kungdawn 150, hpang jahtum na Shakawn Kungdawn. Ndai hpe atsam sha shakawn mayu ai myit hte, hkawhkam ni a hkawhkam, madu ni a madu ngu ai shakawn mayu ai myit hte hti dat yu ga. Shakawn Kungdawn 150. Karai wa a chyoi pra ai shara kaw e shi hpe shakawn kungdawn mu. Shi a atsam dan hkung nga ai lamu madin a ntsa e shi hpe shakawn kungdawn mu. Shi a magam bungli a majaw shi hpe shakawn kungdawn mu. Shi galu kaba nga ai hte maren shi hpe shakawn kungdawn mu. Pahtau a ngoi ai mahku hte shi hpe shakawn kungdawn mu. Tingse hte madum pyi man hte shi hpe shakawn kungdawn mu. Shup sheng dum ai hte ka let shakawn kungdawn mu. Tingse sumpyi hte sumpyi hte shi hpe shakawn kungdawn mu. Ngwi ai shup sheng kaba hte shi hpe shakawn kungdawn mu. Grai ngoi ai shup sheng kaba hte shi hpe shakawn kungdawn mu. Nsoi nsa rawng ai yawng hte gaw Yehowa hpe shakawn kungdawn nga mu law, nga sai, hpa baw de shangut ai. Haleluya, haleluya ngu, hale ngu, praise, ya ngu, Yahweh Karai Kasang, praise the Lord. Ya ndai kaw gaw, haleluya ngu tsun ga yang, anhte lama ma tsun, tsun shagu haleluya anhte n tsun ai, kaja wa Karai Kasang hpe shakawn ai shaloi gaw hpa baw ta, haleluya, shakawn ging ai Karai Kasang rai nga ai. Hkawhkam ni a hkawhkam. Dai ni anhte Elizabeth hpe yu na, dai ni anhte Japan mungdan na hkawhkam hkawseng ni hpe yu na, anhte gaw sari sadang, dai hpe anhte sharin la lu ai. Dai ni anhte dai hta grau ai, hkawhkam ni a hkawhkam, madu ni a madu lu nga ga ai. Shakawn kungdawn ga, dai hkawhkam hpe galoi mung anhte nawku daw jau nga ga, nambat langai gaw dai re. Nambat lahkawng a baw sharin la, i, ya ndai Elizabeth wa hte seng, shi kasha a lam sharin la, i, kasha gaw kadai, King Charles, Charles rai nga, ya gaw King Charles the Third, Charles ni gaw na gaw n hkrak ai re, ndai labau gaw masum nga, masum hte gaw, ya na wa mung n hkrak ai, i, Kaja wa tsun ga nga jang, da shanhte na ndai me she hta ga nga jang gaw, numsha, Princess Anne i, Elizabeth a kasha, numsha hpe grau ra ai. Mai byin taw gaw, numsha hpe she bai shabyin yu. Charles, ndai hku re ai. Hpa baw, popular n byin ai, manghkang mung nga ai, samari sha hkungran ai mung, celebrity Diana hte hkungran na anhte yawng chye ai i, hka mat wa. Kadai n hka gaw, i, hkawhkam tai na ni hka ngu nau n nga, shanhte gaw manu mana ndai sari sadang hpe shanhte gaw manat tawn da. Kai, Charles, yu dat yang, i, ga mung atsawm n chye saga, popular mung n byin ai, masin mung madun ai, i, dai sha n-ga na, divorce, i, hka ai. Masha gaw shi hpe n ra ai re, i, me hta dat ga nga. Rai ting, hpa baw ta, ra ra n ra ra, hpa baw, hpa n seng, hkawhkam tai ai. Hpa majaw hkawhkam tai. Queen Elizabeth II a kasha kaba tai majaw rai nga ai. Kasha tai majaw hkawhkam byin ai. Ra ra n ra ra tai hku n rai sa, kasha tai majaw. Dai ni Japan mungdan kaw nga la rai jang gaw nang hkawhkam tai. Num ni pyi n tai i. La ni tai. Ne, Charles gaw kasha re majaw re, ging dan ai majaw n re, popular byin ai baw majaw n re, shi hpe gaw kadai pyi n ra ai. Kasha tai lu ai a majaw hkawhkam tai ai. Roma laika daw kaba 8 kaji 17. Kashu kasha rai nga ga yang gaw, anhte hpe tsun. Dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha re ai da. Kasha tai sai da. Kashu kasha rai nga ga yang gaw, sali wunli hkam la ai ni mung anhte rai nga ga ai. Hkristu hte rau hpung shingkang hkam la lu hkra, shi hte rau nni nhkri hkrum nga ga yang gaw, Karai Kasang a sali wunli hkam la ai ni hte, Hkristu hte rum ai sali wunli hkam la ai ni, anhte rai nga ga ai. Anhte wa, Karai Kasang kasha tai lu majaw, Yesu Hkristu hte maren sa sali wunli kaba hpe hkam la lu ai. Dai ni anhte hkrai rai jang gaw, Charles hpa re i, yawng gaw kasha hkawhkam tai na hkum tsun i, n mai byin ai, yubak mara hte hpring tsup ai ni, anhte yawng gaw ngarai de sa na ni, Karai Kasang hte tsan mat sai ni, Karai Kasang hpe gumlau ai ni anhte. Rai timung, anhte gaw Yesu Hkristu a sali wunli hkam la ai ni, i, Yesu Hkristu a majaw sali wunli dai hpe hkam la ai, hpa majaw, kasha tai ai majaw re. Anhte wa, Karai Kasang a kasha, anhte re ai majaw, dai sali wunli hpe lu la ai re. N ging dan timung, kasha tai sai majaw, dai sali wunli hpe lu la ai. Dai gaw gade majaw, Yesu Hkristu a si hkam ai a majaw. Yesu Hkristu gaw anhte hpe si hkam nna, yubak mara hpe gun kau nna, anhte hpe hkye la sai majaw, Karai Kasang a kasha ngu bai tai nna, sali wunli hpe Yesu hte rau hkam la lu ai. Amazing grace. I, amazing grace. Mauhpa chyeju rai nga ai. Dai hku kasha tai lu na matu Yesu Hkristu gaw hkawhkam ni a hkawhkam, madu ni a madu Yesu Hkristu gaw mungkan de yu wa nna anhte hpe si hkam ai. Dai ni, gara makam masham ni kaw mung anhte sa yu yu ga, ning nga gaw n tsun ai. Yawng gaw Hpara hpe naw ra, Hpara hpe jaw ra, hkrai hkrai re, hpyi hkrai re, Karai ni gaw hpyi hkrai hkrai. Dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang gaw jaw ya, jaw ai pyi gaw kasha shingtai hpe jaw kau ai, hpa baw byin na matu, kasha tai na matu, kasha tai sai dai gaw, sali wunli gaw auto rai mat sai. Ging dan ai, n ging dan ai ngu gaw nambat lahkawng sai. Nang kasha re sai majaw, Charles gaw hkawhkam tai ai hpa. Dai ni Karai Kasang a kasha tai lu sai majaw, Karai Kasang a sali wunli Yesu Hkristu rau hkam la lu ai. Ndai gaw mauhpa chyeju, gara makam masham kaw mung n lu ai chyeju, dai rai nga ai. Dai rai majaw, hkawhkam ni a hkawhkam, madu ni a madu gaw, mayam a ahpraw nsam dagraw let wudang hta si ai du hkra madat mara ai, Hpilipi laika gaw. Dai hpe hkam la lu ai anhte ni rai nga ga ai. Dai rai majaw, Petru gaw grai chyeju shakawn ai. Ndai hpe chye na ai Petru gaw, dai ni anhte hpe ning nga tsun nga. Petru laika gaw, gara nawku hpung hpe mung ading tawk shagun ai lam ni, yawng hte seng ai general i, ndai shagun laika ai. Dai rai majaw, Petru a Japan Baptist Church i, tu Japan KBC hpung masha ni hpe shagun dat ai laika daw kaba 1 kaji 3 hte 5 gaw ning nga tsun nga ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu a Kawa Karai Kasang gaw a nga u ga law, kalang ta chyeju shakawn ai ye. Yesu hpe dat ya ai Kawa a nga u ga, hpa majaw, si mat ai ni kaw na Yesu Hkristu a bai hkrung rawt wa ai marang e, a hkrung nga ai myit mada shara hte, n run n hten ai, awu asin n re ai, n wai n mat ai sali wunli hpe hkam na lu na matu, shi a galu kaba ai chyeju majaw, shi anhte hpe bai shangai mi ai. Hpang jahtum a nhtoi e dan pru u ga, nga nna lajang da sai hkye hkrang la ai chyeju hpe hkam la lu na hte, kamsham ai myit a marang e Karai Kasang a n-gun lagaw hte makawp maga hkrum nga ai nanhte a matu mara, dai sali wunli gaw sumsing lamu hta e kyem da ai majaw rai nga ai law. Ga, dai ni anhte kasha tai lu ai ni a chyeju gade kaba ai. Dai majaw, anhte hpe hkye hkrang la sai, anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang gaw, hpa baw ta, a nga u ga law. Dai ni anhte gaw shakawn na lam sha nga nga ai. Shakawn na lam sha nga nga ai. Dai ni anhte lu ai hkawhkam ni a hkawhkam, madu ni a madu gaw yawng hta grau kaba nna, hpara ni yawng a hpara, kaga hpara shaje ngu n nga, gara hkawhkam ngu n nga, dai hpe anhte lu nga ga ai. Shi hpe shakawn na matu, anhte hpe hpan da ai. Rai timung, dai Karai Kasang gaw, hpa baw ta, anhte hpe hpyi na, anhte hpe shangun sha na, anhte hpe jam jau jaw na Karai Kasang n re, anhte jam jau kaw na pyi lawt na matu, shi kasha shingtai hpe jaw nna, anhte hpe kasha ngu nna masat la ai. Rai nme, dai ni anhte kasha ngut ai sai gaw, hkawhkam Charles hpa, kasha tai majaw hkawhkam bai tai re. Dai ni anhte kasha tai sai ni gaw, hpa baw ta, Karai Kasang jaw na, Yesu Hkristu a marang e jaw na, sali wunli mahkra hpe anhte lu na ni rai nga saga ai. Anhte hpe hkye hkrang la sai, anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang gaw a nga u ga law. Dai ni anhte rau sha myit masin kaw na shakawn kungdawn ai hte, Karai Kasang ban hte bai sit shang ga, shakawn kungdawn ai hte, shani shagu na asak hkrung lam hta kalang mi bai hkawm sa wa ga, ngu na i. Dai ni na mabyin hta lakam na Karai Kasang a mungga hte e n-gun jaw ai hku re, chyeju kaba sai.